Oke guys, selamat petang. Oke, sekarang adalah Open London. Sekarang jam 3 minit petang. Oke, hari ini hari Kamis, hari 4. Sekarang jam 3 minit petang. Oke, London Open. Oke, sekarang adalah London Open. Oke, hari ini adalah 15 hari bulan 1 2026. Oke. So seperti yang kamu nampak di screen saya, sekarang saya ada entry di level sini dengan sini. Oke. Saya akan bagi tahu kenapa saya entry di level sini. Oke. So first sekali saya pergi di time frame daily. Time frame daily adalah untuk mengenal pasti major trend. Oke. So major trend kita adalah uptrend lah. Oke. Major trend adalah uptrend. Seperti yang kita nampak, price membuat higher high, higher low, higher high, higher low di sini. So kalau kita buat kerangka dia macam begini. Oke. Macam beginilah. Oke. Dia masih dalam keadaan uptrend. Oke. So di daily kita buat di sini, kita remark dia uptrend. Oke. Uptrend. So selepas itu kita sudah identify market trend kita tukar kepada time frame 1 jam. Oke, di time frame 1 jam kita akan tanda di sini tadi time frame 1 hari kan, kita tandakan key zone kita. Key zone kita di sini adalah demand zone. Oke, demand zone. So pergi time frame 1 jam. Time frame 1 jam apa yang kita buat adalah kita punya range adalah di sini lah. Oke. Kita tandakan previous low, lepas itu previous high. Oke. Sudah tandakan, kita pergi 1 jam, time frame 1 jam. Oke, di time frame 1 jam apa yang kita nampak adalah di sini price, kalau kita tengok price di sini, dia buat seakan-akan back out di sini. Oke. So sekarang apa yang kita buat? Kacau ini guys, taruh bola. So sekarang apa yang kita buat adalah kita kenal pasti market structure di time frame 1 jam ini. Oke. First sekali kita tandakan sini ada high. Oke, sini. Oke, high, low. Oke, high low ini sudah kena break. So price pun buat low di sini. Oke. So kita kasih ringkas saja. So macam begini. Oke, begitu. Begini. Naik sedikit. Begini. Oke. Lepas tu macam ni. Lepas tu dia break sedikit. Lepas tu dia break lagi. Lepas tu dia begini. Oke, ini adalah TCS. Oke. Selepas itu price naik. Oke, selepas itu price. Oke, begitu. Tapi ini kena break.
kena break sedikit, kena break. Oke, kena break. Kalau kita tengok di sinilah dia kena break. Oke, selepas itu kita nampak ini adalah downtrend lah. Oke, ini adalah downtrend. Di time frame 1 jam, seakan-akan uptrend lah. Tapi kalau kita tengok betul-betul, kita boleh tandakan sini, mungkin sini. Oke, naik sedikit, lepas itu dia turun. Lepas itu dia buat kenaikan sini, gitu. So gini, lepas itu dia turun. So ini dalam keadaan downtrend lah. Sekarang price dalam keadaan downtrend di time frame H1. Okay, H1 dalam keadaan downtrend. So walaupun kita tidak iktiraf yang ini, kita buat terus macam begini pun oke juga, dia uptrend juga. Okay. So di sini apa yang kita buat adalah kita tandakan key level. Selepas sudah identify downtrend, kita buat key level, yaitu di sini key level kita. Lepas itu kita buat key zone kita, yaitu di sini. Oke, key zone ini kita namakan, ini adalah demand zone. Oke, so key zone yang ini, yang ini adalah SBR become support. Support become resistance yang ini. Oke, so sekarang apa yang kita buat adalah kita padam dulu. Kita sudah identify kan, ini adalah downtrend. Sekarang H1 adalah downtrend. Kita sudah identify, so kita delete dulu. Oke. Lepas kita tengok apa yang terjadi dalam market ini. So, kita akan entry di level sini. Seperti yang kita nampak sudah ada entry sini lah. Kenapa saya entry sana? Sebab ini adalah demand zone. Oke, kita punya key zone. Oke, ini adalah key zone, demand zone. Oke, selepas itu kita pergi time frame 15 menit untuk entry confirmation. Oke, entry confirmation kita. Entry confirmation kita adalah apa? Selepas dia sentuh di demand zone itu, apa yang kita tengok, apa yang kita buat adalah kita akan entry di dominant price. Dominant price kita di mana? Adalah di sini. Oke, selepas dia sentuh zone ini, selepas dia sentuh zone ini, keluar ini adalah candlestick engulfing buy. Dia dominan naik ke atas. So sekarang kita profit $104. Tetapi kalau kita ada close tadi di sini, 123 dalam 250 pips sudahlah di sini kita boleh dapat. Selepas market open tadi, price pun dia spike di atas. So ini adalah entry yang keempat lah. Ini adalah entry yang keempat. Entry yang keempat ini saya entry di demand zone H1 plus entry confirmation entry C. Entry C apa ini? CS
EB. Oke. So kita buat kita punya formula di sini. Entry keempat sama dengan DZ demand zone H1. Lepas tu kita ada plus entry confirmation CSEB candlestick engulfing by M50. Okay. So kalau kita take profit sekarang pun saya rasa kita boleh take profit sekarang. Kalau tidak pun kita tunggu sebab price sekarang. Kalau kita tengok keadaan price di sini ada pertukaran trend sudah berlaku. Kalau kita tandakan market structure kita di M5, okay, kita akan dapat dia jadi macam begini. Okay, saya akan tandakan dia bermula dari sini. Price buat price mulai dari sini, lepas itu price turun, naik, turun. So di sini ada TCS. Oke, di sini kalau kita entry pun boleh. Sekarang kita boleh entry buy lagi satu. Entry buy lagi satu. Oke, sudah saya entry buy satu sini. Kenapa saya entry buy? Sebab di sini ada RBS. Oke. Di sini ada RBS. Kita tulis RBS. Sini ada RBS. Oke. Kalau mau lagi strong kita punya entry confirmation, kita mesti ada di sini. Kita mesti ada candlestick engulfing buy di sini ataupun hammer. Candlestick engulfing buy ataupun hammer. Kalau mau ada entry confirmation lah, entry confirmation. Okay. So di sini kita akan tunggulah price apa price buat. Kita punya TP atas sini lah. Okay. So tadi kita mau tandakan market structure kan. Kita dari atas sini seperti mana yang kita nampak, ini adalah downtrend. So atas sini kita ada high, lepas itu dia ada low, lepas itu dia buat high di sini, low high. Lepas itu price turun, dia buat equal low. Oke, equal low. Selepas itu price naik, dia break sini, ini sudah jadi TCS. Price reverse balik, dia pull back, dia respect ini RBS. Selepas itu apalagi price buat, price naik. Oke, dia break sini, so ini sudah jadi high. Oke, ini adalah high. Selepas itu price turun, lepas itu price break high, dia buat high yang baru. Oke, selepas itu price turun, dia break sini. So ini adalah TCS. Oke, trend change signal. Oke, so apa lagi price buat? Price break trend change signal ni, dia break naik atas sedikit, lepas itu dia turun sini. So kita ada TCS buy sekarang, TCS buy. Oke, ini adalah TCS sell lah. So price naik lagi. Oke, selepas itu price turun. Oke, di sini kita ada TCS sell yang baru.
Oke, selepas itu apa price buat lagi, dia naik lagi. Pas sudah break TCS buy ini, so TCS sell ini tidak sudah valid. So selepas itu kita ada TCS buy di sini, TCS buy. Oke, tetapi tiada price lagi yang break. Sebaliknya price break di sini. So dia jadi begini. So ini adalah TCS sell. Oke, TCS sell. So kita punya range untuk sell dari sini sampai sini. Selepas itu price pun break TCS sell ini. Selepas itu dia break sini, paling tinggi adalah di sini. Oke, ini. So kita punya trend adalah di sini sampai di sini. Oke, selepas itu price pun break, dia break sini. Inilah, oke. Bukan itu. Dia break ini di sinilah, di sini dia begini. Oke, selepas itu price break di sinilah, dia begini, begini. Price naik, dia break sini, ini sudah jadi TCS buy. Oke, so kita punya TCS buy ada di sini. Sinilah TCS buy. Oke, selepas itu price turun dan naik, so ini adalah TCB, sudah jadi TCB, trend continuation buy. Pas itu price turun, di sini kita ada TCS sell. Selepas itu price naik dengan mendadak, dia break sini, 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 dia break ini, so ini sudah jadi TCS buy, trend continuation signal buy. So sekarang kita akan fokus kepada buy di time frame 5 menit. Oke, time frame 5 menit kita akan fokus kepada buy. TF5 fokus buy. TF. Oke. Selepas itu kita pergi M15, apa yang kita nampak. Kita delete dulu. Oke, M15 apa yang kita nampak. Sama juga kita akan tandakan di sini. Oke. Itu. Oke, dia break ini, so maksudnya kita ada trend continuation buy, trend signal buy. Pas itu price turun, pas itu dia naik, dia break sedikit, dia break sini, so ini sudah jadi TCB, trend continuation buy. Pas itu dia turun, dia naik. Oke, so ini pun trend continuation buy. Selepas itu price turun. Oke, so price naik di sini, ini adalah trend continuation buy. Selepas itu price pun turun di sini, dia break ini, dia break sini, so ini sudah jadi trend continuation sell, trend continuation signal sell. Selepas itu price, oke, sekarang di M15 TF M15 kita ada trend continuation sell TCS. Oke. So di M15 ini kita akan fokus kepada sell. Kita akan fokus kepada sell. Sepatutnya di sini tadi, sepatutnya tadi selepas dia sampai sini, kita kena respect ini. Ingat, respect SBR. Kenapa saya tidak close tadi? Oke. Di sini sebenarnya kita ada satu sudah kesilapan.
kita ada satu sudah kesilapan guys. Kenapa saya cakap kesilapan? Sebab selepas saya entry di sini, price pun naik, tapi sepatutnya selepas dia sentuh level SBR ini, level SBR ini, sepatutnya kita take TP sudah. Tapi saya pergi drag TP sampai atas sini. Kenapa drag TP? Kesilapan di sini kenapa drag TP? Sebab kita ada perasaan tamak. Okay, so kita nampak sudah hit. Sepatutnya kita respect SBR ini. Sekarang SBR ini sudah react, lepas itu dia turun. Okay, kalau kita tengok sekarang price di sini di M15 guys, sudah terbentuk selepas dia sentuh SBR di H1 ini, sudah terbentuk ini. Ini apa? Ini candlestick engulfing sell. Sepatutnya terbentuk ini, kita tidak boleh buy di sini, tidak boleh buy. Sebab ini adalah untuk kenaikan, untuk penurunan. So ini adalah candlestick dominant, sell. Okay, kita tidak boleh entry buy. Kenapa entry buy di sini guys? Sedangkan M15 kita sudah ada TCS. Okay, M15 ada TCS sebenarnya. Tapi tidak apa. Sekarang kita akan tunggu apa market akan buat. So kalau kita tengok keadaan ini, market pun dia react kita punya demand zone di H1. Demand zone dia react, kemungkinan price akan naik atas balik. So di sini kalau kita berani, saya akan buat lagi satu order. Kita buat order buy. Okay, kita buat order buy deh guys. So sekarang kita punya TP adalah atas inilah. Kita tidak boleh kompromi sudah. Kita mesti take TP di sana. Okay. Sekarang saya nampak price ini adalah reaction. Price action apa ini guys? Ini adalah price action rejection. Okay. Price try reject kawasan demand zone ini, H1, demand zone H1. Price coba untuk reject. Okay. Sekiranya price sampai di sini naik, sini kita akan consider untuk kita TP lah, kita take profit saja. Okay. Oke guys, sampai sini saja perkongsian ini. Saya akan buat satu lagi video nanti after. Oke. After. Kita buat after punya. Ini adalah before. Selepas ini saya akan buat lagi satu video di mana entry yang keempat ini saya akan buat before dengan after. Sekiranya ada hit TP, saya akan explain kenapa kita hit TP. Kalau kita hit SL, kita explain lagi apa kelemahan, apa yang kita perlu perbaiki untuk kita lebih berjaya lagi dalam bidang forex. Oke. Terima kasih kepada yang tengok video ini. Semoga video ini dapat memberi tunjuk ajar dan sama-sama kita boleh buat profit dan kita boleh relax dalam kerja, dalam forex, bisnis forex ini. Oke. Semoga video ini bermanfaat dan sampai jumpa lagi di next after this bilang.
Oke.